Siab kawg nkaus li hnub no kuv li tshuaj kho mob tsev tub rov qab los ntau ntau kawg nkaus li qhov nej pom no na. Los li plaub thoob yom, los li plaub thoob na, nyob pem no tseem tshuav ntau ntau kawg nkaus thiab. Kuv cov tshuaj no ces los plaub thoob yom, kuv nchuav tag peb thoob lawm, tshuav ib thoob na. Cov tshuaj no, cov tshuaj kho mob tsev tub no no ces nws muaj xws li tias cov uas ntxuav nrog rau cov noj thiab cov ntsaws na. Thoob ntxuav no ces nyob rau pem no, thoob ntxuav yog thoob pem no na, ho cov ntawm no ces yog cov ntsaws thiab nrog rau cov noj yom. Cov ntxuav nyob ntawm no los yeej muaj thiab, cov no cov ntxuav na. Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws nej leej twg ho muaj mob tsev tub thiab coj khaub ncaws dawb los yog txob khaus chaw mos thiab chaw mos ua pob ua paug tsev tub poob qis thiab ua rau yus cob cob khaub ncaws dawb tsis hais txiv neej poj niam na. Ces leej twg ho xav tau no ces ho nug na yom. Kuv cov tshuaj no kuj tias los ntau tshaj plaws nyob rau hnub no na. Cov no yog cov tshuaj ntxuav, tshuaj hmoov kub ntxuav chaw mos rau poj niam thiab txiv neej. Ces peb cov phooj ywg sawv daws yog tias leej twg tab tom ntsib tus kab mob tsev me nyuam los yog mob tsev tub thiab txiv neej tib si no ces muaj mob coj khaub ncaws dawb tej si no ces yuav coj mus siv na yom. Lub no yog lub tshuaj noj na. Lub no lub tshuaj noj, ho lub no yog lub tshuaj ntxuav yom. Lub tshuaj ntxuav ho cov no ces yog cov ntsaws na, cov no yog cov viaj dam na yom. Peb poj niam no ces kha tias peb muaj mob tsev me nyuam na yom, peb sij tias mus kaus me nyuam pov tseg uas yus tsis xav yug na yom, yus sij mus muab kaus pov tseg thiab yus sij mus tias looj dhau voos na yom, es kom tsis txhob muaj me nyuam thiab yus siv ntau ntau yam tshuaj noj rau kom yus tsis txhob muaj me nyuam zoo na, ces kuj ua rau yus lub tsev me nyuam ntawd uas nws muaj qhov txawv txav txog kab mob tej ntawd los yog tias ua rau yus ib tug niam tsev yus tsis siv tshuaj ntxuav tej no ces yus muaj mob tsev me nyuam na. Ces peb yuav los siv cov tshuaj ntawm no coj los ntxuav coj los nqus na yom, tias nej mus kuaj los yog mus khav rau npab txiv no ces lawv yeej kom yus no mus, lawv muab tshuaj rau yus ntsaws thiab lawv muab cov tshuaj ntxuav rau yus ntxuav xwb na. Tab sis lawv yeej tsis hais rau yus tias lawv muab rau yus ntxuav ces nws yuav zoo 100 percent rau yus na yom. Tshuaj kho tsev me nyuam no ces yuav tsum nyob rau ntawm qhov koj txawj caiv los yog tias koj ho txawj siv tshuaj rau yus tus kheej na, ces nws thiaj zoo tau. Thiab nws kuj muaj xws li tias cov tshuaj txiv neej muaj zog yom, cov no yog tshuaj txiv neej muaj zog na. Cov no yog cov tshuaj txiv neej muaj zog pab rau cov txiv tsev uas dim dim tsis hmo ntuj thiab nws muaj qhov qaug qaug zog lub cev txias txias thiab mob mob duav tej yom, mob mob duav nruj nruj leeg tej na, ua rau yus cov dej ntawd los tsis taus thiab ua rau yus dhuav dhuav poj niam thiab yus lub cev tsis sov li na, tsis muaj zog li no ces siv cov no thiab dim zis hmo ntuj heev no ces siv cov no na, siv cov no rau nws pab, nws pab tau zoo qhov koj tsis dim zis hmo ntuj na. Kuv yuav los muab cov no ntim tsuag tsuag rau hauv lub thoob no ces yuav npaj mus xa lawm na, yuav npaj mus xa rau kuv cov me niam tsev lawm thiab. Yog nej leej twg ho muaj mob tsev me nyuam li uas qhuav cev thiab coj khaub ncaws dawb, chaw mos ua pob ua paug, tsev tub poob qis, muaj tsis tau me nyuam zoo, coj khaub ncaws tsis zoo no ces nug tau na, nug tau yuav coj mus siv pab rau nej tus kheej os. Nej tus xav tau tshuaj ces tsis txhob siab deb na, nug tau txawm nej nyob lub teb chaws twg los kuv yeej xa tau rau nej siv tib si os. Kuv muaj cov niam tsev los muag nyob rau sab Nplog teb, Thaib teb thiab, leej twg xav tau ces nug na. Leej twg ho xav tau coj mus siv kho mob rau yus tus kheej no los tsis txhob siab deb na, ho leej twg ho xav yuav coj mus muag ua lag ua luam no los nej ho nug tau tuaj rau kuv.